takmam lazım. Kameranı saracağız. Nerede takacağım? Odur orada ceylan fişi var. Heh. Sen koy gidiyor orada takıyor, he? Teyze, çok tatlısın ya. Bir poz daha alayım mı? Burada peynir mi, peynir? Ero mi sata verene to ra vate. Ne bağırıyorsun ya? Alanya'da. Hey, hera sepî sepî ya. Ya, ay, ay, ti bilana. Torna deste. Alanya'da ya. Bu usta, bu meqarne ha. Alanya'da sima diyo. Yanî 70 serre der a ha. Sima sonê Estemol, sonê Ankara, İzmir, yenê, Tirkî qesey kenê. Sonê Almanya, sonê Fransa, yenê, Almancî qesey kenê. Sonê Îngiltera, sonê Amerîka, yenê, Îngilizkî qesey kenê. Yanî na zon, zonê kalikê ma o, zonê dêka ma o, zonê bavikê ma o, zonê mounê ma o. Yanî na zon, zonê pîr rayberê ma o. Na zon, zonê jarunê ma o. Sima ke na zon kerdo vîra se beno zona? Meste bîro pê sima kay kenê. Ya kenê pêskire. Kay kenê. Xo vîra mekerê ha. Her zu ju kinc o. Ju zu çeket o. Ju eslig a. Ju salvar o. Hama zonê moa îson çik o zona? Na postikê îsonî yo. Postikê îson ke ser de şî se beno zonê? Îson mireno, mireno. Xo vîra mekerê. Çê ho de zonê ho qesey bikerê. Domonunê ho de qesey bikerê. Tornunê ho de qesey bikerê. Hem bikerê ke na zon vînd mebo. Zonê ho vîra mekerê. Sima va Haq kenê, Xizir kenê. Erguzo. Yeho. Raşt vana. Ala findo, findo. Ercik adam. Siz gidin başka yerde filminizi çekin. Çekeriz teyze ama anlamadım dediklerini. Bir şey anlamadım yani. Çekeriz yani. Benim bu kızıyla biraz işim var. Tamam. Hadi, ısmarladık. Ya, ala bir yere.